رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كتاب التوحيد، باب ما جاء في التطير. ولهما عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طيرة، ويعجبني الفأل. قالوا: وما الفأل؟ قال: الكلمة الطيبة. ولهما, a wi i hilli dangani, yani Bukhari do Muslim. عن أنس, na bugu Anas maxa, قال, Anas ti: قال رسول الله, Alla faren ti, صلى الله عليه وسلم, illa Alla ga na tigande ɲa faren kamma, a ga na kisi. لا عدوى, faren ti wati illa yenta ko jahilaxun da ga ɲi ta tawunten ŋa sondomun ŋa moxon be. Nanti watten ŋa illene ta me semben da jiri ɲa har Alla ga ma dunŋe, faren ti ken tano. Watten ŋa illenen xa ga ille so a ille ti Alla dunŋen da ɲamare ɲa. Idan wati ille nta ko jahilaxun da tawunten ŋa soron condomun ŋa moxon be. ولا طيرة, nonin buraxu xa nta ko jahilaxun ŋa ga ɲi maxa moxon be. Nanti an ga na ho ŋari bonen gilli ken ɲa walla xeerin gilli ken ɲa, bone xeeri a su ni Alla ra kuten ɲa i komen dangani. ويعجبني الفأل, ke ande, ويعجبني الفأل, faren ti, a ti diganciren ŋa ken ŋa nke kayfini, mana ken ŋa linŋoni nke dangani. قالوا, sahabanun ti, وما الفأل, فأل ni kan nan xaxe, warni fare عليه الصلاة والسلام, a tuinten na mata gunnen di. Amma wa Arabun xannu konni haxatunu ya, har hube ga taxu gunnen da, an na tirindina nanti ke wureni kan nan xaxe. A tuinten ni nanta ma waya sen xaxa gabondi. Amma har hube ga na tere a wa xannu konni, a kalmanu konni haxatuni man na tirinda wuren ŋa. A tuinten ni a ra nta sahana, amma har hube ga sahandina, a kalmanu gonu konni an tirindina nanti ke wureni kan nan xaxe. عليه الصلاة والسلام. Kesko manten ŋa sabatindini nanti manini Alla xe fare ɲani, haqiqan xe fare ŋa. Idan sahabanun ti fa'lu ni ken ni kan nan xaxe, Arabun xa ni ya xo fare moxo, amma xe farna ŋurgintaxun ŋa ken dangani kamma. I ti fa'lu ke ni kan nan xaxe, faren ti, قال, faren ti, الكلمة الطيبة, digancire. Ken ɲa ni fa'lu ke, ken ŋa nke kayfini. Idan nonin buraxun tano ŋa. Na ho ŋari nanti a bonen gilli ke walla xeerin gilli ke ay, faren ti ken tano, i su gilli Alla yi. Xa faren ti digancire ken ŋa nke kayfini. Masalan, Hudaybiya, o danga yi Muntakal Akhbarun di, a ma dalla siri. Dimma kebe i do digamen ga me, Suhail bun Amr xusan taxari. Suhaili ga ro noqu be, faren ga ra ŋa ro noqu be, a ti Alla da xa hinun newondi. Sahe, warni Suhailu toxo ke, mana sahala, a ne o Suhaili, yani, ishtiqaq ŋi do me naxane. Idan faren ta ti ke toxo gume be hagara Alla da xa hinun newondi. A da fa'lu ɲa no ŋa, wa hakaza ɲa ke ɲa moxo di, Suhaili re ke ɲa nda hin newondi, in katina sulhu ɲi do me naxane. Sahe, idan diganciren ni kan nan xaxa ya, masalan, an ke ŋa mundana sadaxinden ɲa. Ken noxonde an taron ŋa di wa, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. An xusan taxa da homu ga kaya ko na tafawul, fay ke sadaxa be bugandini, an ga ban xeeri ɲaana ke di, an ga ba ke ɲaana sadaxa ragante ɲe, an ga ba ke ni na hana qiyaman kota, an na xusa courage kita, na hata dunga sen kita, an golle ke ɲangen. Sahe, i watini ke dangani at-tafawul. Tafawul, amanan peti nanti awa ŋalla golle ɲanŋe, walla awa ncagandini bakka golle maxa. Amma tafawulu na kan nan xa kinnanga, a na courage ɲa kinnanga an gollen noxondi. Sahe, misale di an giri an ga mundana yaxunta hu soroy gonu naxa. An do ken cehe ŋa me. An danginta an taronŋa di howayi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود، فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. يا معشر الشباب، riwaya tana da an da ken mugu, من استطاع منكم الباءة فليتزوج, an da ku di men mugu, tafa'ulu ɲa hanna kurazu ŋutu ke yaxu yaxen ŋa baka moxon be, a ɲaana xeeri baane yi. Idan tafa'ul ana nashat, hata dunŋa saye kurazu ana ke ɲa kinna ŋa, amma an ta ŋalla golle ɲa ŋa, an ta n cagandini golle xa maxa. A ti nanti n ke taxunten baane, n taron ŋa di ho aya go xarana walla wa hadisa go xarana, na xusanta ga girina lo ken di. Tafa'ulun ta ŋalla golle. Amma n ga ni golle be noxon da na hata dunŋa sayen kinna ŋa ke ɲa noxon di. Sahih, i wa tini ke a da ŋa ni at-tafa'ul. Amma noni mburaxun ni kannan xaxay, ken na ŋalla ho a ɲaŋen ŋa, walla nan cagandi baka ho maxa. Sahih, noni mburaxun ni ke ay. Imma na hoy go ŋara na tingara ke a ŋari n xeeri ɲaana ke di na ke ka ɲaana har ŋa to xayya, war ni n xeeri ɲaana di n da ke a ŋari. Idan, ken ni noni mburaxu ɲe. Walla na ho ŋari, ke ke xeeri su ga di ɲa n pa di, war ni ken ta ɲaani maxa jamu, i n da ke a ŋari. Idan a da n cagandi ma amdaka aw raddak. Sa, ma ke a he. Sasa hay ga da n cagandi. Idan noni mburaxu ɲa ni ke ya. Amma tafa'ul, an ta ŋallay, an ta n cagandini, amma nashat, ana hata dunŋa saye ɲa kinna ŋa. Sahih, an gollen noxon di xoni. Idan mono du doxoto ɲa. Masalan, an ga ina sere, an ga ina sere waju, an cumpun condi ɲa kundu, ɲa kundu, sumbu kute ma ɲaana kunna na kundu, an kusanta xa mugu. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Ante wa, an taron ta xaranga nan kannen di. Sasa an ga golle be di saga baka ke di de. An ga xa be ga sironde ke, an na courage n kita golle ke noxon di. Idan watun kusu komanten da tafa'ul. يزيدك نشاطا, na wanjidini hata dunŋa saye, amma an ta ŋalla golle, an ta n cagandini baka golle maxa. A do tiyara, i nti n ta men xi heti baane ya. A do noni mburaxu, i nti n ta me hube ga ma hama, i xo sono me di, a na ɲi xa i nta bana, i nta saxe, i nta habe, i nta me tu i me few. Ken ni duran piya yi, noni mburaxu na ŋalla golle ay, walla nan cagandi baka golle maxa. Amma tafa'ul, digancire, ken ta ŋalla golle, an ta n cagandini, amma wa hata dunŋa saye ɲa kinna ŋa. Mana courage ɲa kinna ŋa. Saye, ke an farqu ŋa tafa'ul ndo tiyara, i do me naxane. Hati gabe, gabe, gabe a ɲaana, masalan, hatu na ŋa ŋalla. An ke ni xirnda na ɲe, ho an poyini, xada, xada, n ke xirnde ɲa honne, xada ke ɲa kundu, xada ke ɲa kundu, xada ke ɲa kundu. Leminen taxa wa hoyini kundu, xada ɲa kundu, xada ɲa kundu, an kusanta do ho xibaren mugu. A xarana, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Tafa'ul ɲa ke an ga n golle be maxa sage do halle daga da i batteya. Wajibi ho konnanda, a ɲa ho hondan binneya. Amma tafa'ul يزيدك نشاطا, a wanjidini maniya, hata dunŋa saye. Sahih? Idan, ke be ga ni maniya, ke be ga ni tiyara, ken na ŋalla ho ay walla nan cagandi o xo garna xara moxon. Idan, hati su digancire, o n du me ke ɲa kam. Amma, turgisoye, ken ta gelli tafa'ul ŋa, turgisoye ti digame yo. Ma turgisoye ni digame ay. La, turgisoye ti digame. Ken ta ti digame. On daga. ولأبي داود بسند صحيح عن عقبة بن عامر قال: ذكرت الطيرة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. فقال: أحسنها الفأل، ولا ترد مسلما، فإذا رأى أحدكم ما يكره فليقل: اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت، ولا يدفع السيئات إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك. إذن، ولأبي داود، نمغ أبي داود دangani بسند، ti sanadu ya sahih, awa Abi Dawud dangani ti sanadu ya, sanadu ke be sahanten ŋa ni. عن عقبة بن عامر، نمغ عقبة مغا عامر رمغاني. Yani, i da men soxe, yala sahaba ɲa no, ma sahaba he soxe ŋa di. قال عقبة: ذكرت الطيرة، i da noni muraxu ŋa i da ken pinko, عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، Alla faren ne, yella Alla na tigande ɲa faren kamma, a ga na kisi. I da noni mburaxun koni faren ne, a taxu dingiran ŋa, i da ko faren jondi, فقال, ke faren ti عليه الصلاة والسلام: أحسنها, a ta ho siren ŋa ni ke be ya, الفأل, ken ni digan ciren ɲa. Sahe, a ho siren ni kannan xa ken na tafa'ulun dabari. Mana digan ciren ŋa a nan jidi hata dunŋa saye, farente a ho siren xoni ni ken ɲa. Warni, manna ga ta ho sire horatini yala wo, tafa'ulun xa na gelli no ni mbura xo ɲa wa. Warni farente a ho sire ken da koy ho siren do ho bure ɲa ni. O na ti la tafa'ulun peti no ni mbura xo yi. Amma hube ga ma ha min tintame ya xonne. An ga daga ni sukatume nanti tafa'ulun do tiyara su ni bane. No ni mbura xo ndo digan cire su ni bane, su ni kiti bane, heti bane. Farente a ho siren ni kannan xa ken ni digan cire, an ga na ken mugan taronna nan jidi hata dunŋa sa an gollen noxondi. Farente ولا ترد, no ni mbura xo ŋa an ta sagandini مسلما, silamiya. Farente no ni mbura xo nta silami sagandi. Sere su no ni mbura xo ŋa dan cagandan kilamaxun kulle a heti. Warni farente an ta silami sagandini. An ke ŋa ba kankande, an do sana banen gemu, tan nan cage, silami, an kilamaxun ma timmeya. An ga ra teranga, an da kay ringe ŋari, tan nan cage, an kilamaxun ma timmeya. An ga daga na yaxare munde, an do ke an gemu, an kilamaxun ma timmeya. An daga yaxare mundu, i ti none ɲana, an da yaxare ke toxono, an kilamaxun ma timmeya. An daga do bitigin batte, i ti none ɲana, an kilamaxun ma timmeya, an ga sage. An daga do kan batte, i ti none ɲana, i kagun fana ɲera kara, a ɲi kundu, a ɲi kundu. An cage, an kilamaxun ma timmeya. Idan farente an ta silami sagandi. Sahe. Amma sarundanu ɲugoti, i ta manan ni kannan xa yi, a manan ni hatande ɲe. Faren ŋa ti, ولا ترد مسلما, i ta manan ni kannan farenti, no ni mbura xo nan maxa silami sagandi de, silami be saxunten gi silamaxun ŋa, no ni mbura xo nan maxa kaman cagandi de. An ga na golle be dabarini a dabariya, no ni mbura xo maxa kaman cagandi. Sahe. Idan, du doxoten xempa, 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 xempa ɲani. Na du doxoten ɲa. Haxatuna an ga seren ŋa latini nonen ŋa hoyi go, a yi me a kallana ken toxo. Ma ke a he. Haxatunu hona tanda ke ka maxa ke wutu nonen ɲana na kunda na kunda, an ga na baka sera kama ɲimme fati. Idan, no ni mbura xo nta silami sagandi. Silami an ga ra golle be wutu tuge Alla kamma, xeerin cu gilla Alla yi, bonen cu xane Alla ra kutoyen ɲa. Amma xa n cagande a few. Amma hona di wa yaxare ŋa la yaxare ke lingi danŋa dinanta ho honda minne. Amma i ga na koni koni tanni, a na xo santa yaxare ke ni tu bugadi. Farente an ta silami saga, yaxare ke ga linganda yaxi. Sahe, a ga linganda so a yaxi, an nan tuge Alla kamma. Amma an ken tugante ga nta Alla maxa kamma, hari mankara ɲa ga na Alla ga, an ga tini yaxare ke none ɲa hayrini. A hayrono a kita, seytane xarono a di a kita. Seytane ni lungun kitanga. Seytane xa ga na ŋa tundina kita, a ga ho wanda mina ɲaana ŋa, a ga n torono kita, parce que an ken do Alla nta xa dome kita. Tawhidin ta xa maxa, tawhidin ga nta sere be maxa, seytane duguta kama ŋa. Amma tawhidin ga na sere be maxa kat, nonen ta n cagandi. I ga na koni moxo moxo, a na kundu, a na kundu, a na kundu, an ke ŋa n xallen da barna, ɲaana maxa maniya, a wa ɲaana ndangani xeeri bane. A ra wa ɲaana, a ga diga mana ke me da i gonu ŋisa i ɲa xeerin bane. I na ti none ɲaana ke a na ke a na ke a na ke ay. A ra ɲaana di gonu ŋisa i ɲa maxa xeeri bane. Idan hadamarenme tugi Alla kamma ta. None ɲaana ke, ke a na ke, ke a na ke, an ta ke ɲa moxo ya. Sahih? Idan farente, ولا ترد مسلما, nonin buraxun ŋa an ta silami sagandini. وهكذا sharhu tana an maxa silami sagandi. فإذا رأى أحدكم, farenti gella ga du bana be ga na ŋarindi, ma ho ŋa ho ke be يكره a ga xonne, xa ni katta faren ŋa. Faren ŋa na ti maxa ke dabari, a wa haraxa don kinnan. A ga na ti ke ɲa, ku be ga bonondina, a wa bangandina nda nan moxonto, a maxa bono. Sasa, haxatuna ŋa ho ŋa la ŋa xonni. Haqiqa, haqiqa, ke ŋa hadamarenmen kita. Misali di, yaxa banin xibaare ŋa soro benu maxa, walla be, i ga na ŋari wa xonni, an ta linŋo na dangana, a di sunna guma xo ke su. Awa sunnan xono ra nta xa sagenen, xa ni ke moxo ay. Sahe, an ga na ho ŋara, an ga da xoni, an maxa n cagandi de. Duwa ŋe be ga no, an ga n xawana ko faren ŋa duwa ŋu hillu konno da, an ga na kun koni, kontina an pajun ŋa, ho hontan kitta. Ho har bane, ho hontan kitta. Sahe, hari, wuri batara kundu. Ho din xiri ti gollana yugo a ni maxa. Ti gollana ke a daga moson ŋa xo ɲa i maxa. Ŋa tu i ga na yiganden dabari, ɲexen paso i go ku banŋe, ɲexe kawante ke kundu. I na ti ce kurle. Ɲexe kawante ke i da ken ɲa ro yiganden ŋa. Ti gollana ke ti kun xote ɲa ni, i nta ken ɲigana. A ga daga kebe xa golle ŋa, ken nta wo tananto ko xa maxa na kina ŋa ga dangi ke da, an ga yigana hay, ke a no ku maxa. Wuri ba tara kundu fo da ken digamen ko ni dangani. O din kitana ko ni. Idan, xose ke ni kanna ŋa, a ya hinno ni mbura ko ke mene. O ku gana ke ga ɲaano maxa ke, a ɲaano maxa ke, a ɲaano maxa ke ay. Xono na ti nta kuto ɲigana. Ma ke a heti nenun pille a na rakkendi. Awa, honu xa xallen xano ŋa, i na ti nta ke xuso ɲaxini. Walla i na ti nta ke ho, misal, i na ti ti tagenta taxunu hula ɲaxaren texen ŋa. Ma kundi menu. A? Ki gabi, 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 gabi wano ŋa, i axi. Xosu ko a hay no ni mbura ko ke, parce que a ni maxa kanna ŋa, an ga na ke dabari ke a nan kita, an ga na ke dabari ke a nan kita, xosu ko a hay kene mene. Xosu ko a hay kene no ni mbura ko ke, o maxa illa na ɲa ho tanay. O ku xosen ɲa ni ke, a haxa xosen ni kannan xaxaya. Mana an ga na ɲaana ho bure ɲa kinna ŋa. Ma ke a heti. Noni mbura ko ke xa ni ke, n ga da ke a ŋari, n ga na ke ɲa su a na ho bure ɲa kinni ŋa. Ma noni mbura ko ke ti ke ay. Xosen nta sere ya, xosen ni kannan xaxa Allan kute. Amma i ga honun do hube tana, o xosen ni kannan xaxa Alla ga da ke be haramo kamma. Yaxarun xaxa de, an xosen ni kannan xaxa, yaxare be yaxun paramunten ŋa nan kamma, an xosen ɲa ni ke ŋa. Sahe? Amma hube yaxu haramunte ga nta n kamma, xa ga gemu yaxunde, yaxare ŋa munda, ŋa munda. Nan gema xa i ti xeeri, xose tanante yere ŋa. Ma haro, o lemina ma, o kisma yogo ga wara wure. O ti be so a tini xose ŋe, o ku xosen ni kannan xaxay. A to ku xose a ta wano ŋa, a to nta tuwa, o ta na koni. A ta ŋa na ri gede ŋa na gede ɲangendi na mini ta raxe ŋa. O ti n kisima kella wa ɲaana hana wa, wa ti kella ga nta ɲaana xosen toyi. A da jaabi kunda, a ma xara ma xoxo. A da jaabi kunda wa. A ta ŋa na ri gede ŋa na ɲangendi na mini ta raxe ŋa. Keno ku xosen ɲe maxa mini ke ŋa. O ta da o ti n kisima kella wa ɲaana, a wa ti kella ga nta ɲaana xosen toyi. Fahe? Walakin haqiqatan hi gabi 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 gabano ŋa. Masalan, o nta ɲaana xabilan cu, haro ku yimme an ga na, peut-être o xabila ke an ga ɲini, hinu gonano ŋa, ku be ndo sariya ŋa nta gemme, ama nan peti nan to suna annabi ɲimmu ɲa. Hinu ŋi maxa yedo sariya ga nta gemme, maruf kuntu intenni. I menu watu hari nke ga ma koni. Masala, i maxa nan xaso nanti xabila ke noxondi, honda yaxare be wara, xabila ke sere tana nta xa ke ɲaxini, nan xaso ke ɲi maxa. Walakin alhamdulillah, ken bugadi sasa. Ken ga a ɲi xabilandi. Nanti suguna ga na yaxare be wara, suguna tana nta xa ke ɲaxini. Amma sasa suguna ŋa yaxare ŋa la, suguna tana wa yaxini, alhamdulillah. Ken giri bakano ŋa. An ga ma kiɲa Makka xoni, an ta ke ŋalli. Ala kulli hal, nan du loxo ta, nke me do mi ho ŋalli. A ga ra ki ten na ga ra kuto ŋari miskinen xa ni mene. A ga ra kuto ŋari, a ri tongen caxi xannu ŋa nan caxerni. Ti da kuto ŋari tendi. Ti ku nenu hillin ti kun xorendi. Kunta nenu hillin ti kun ŋa. Ti da kuto ŋari, a miskini ma ke. Ko ti hinu ya. O xosen ni ke ay, o ne ganu xosen ni ke, o ku haba xosen ni ke, o danke xose be ga sere ŋa Allan kutay ɲeni. Hadamarenmen xosen ni ke ay. An ga da ke ŋarunu kuso a toxono de. Ke ŋa xose ŋa a wa n kitta, xosen ni kannan xa ga ya Alla ɲa ŋa katana imben noxondi. Ke a no xose. Xa kutte ke wa, te kan pa junŋa. Xosen ta sere. Xose ke a hakene none ke ma ke an buguno ŋa. Sorga bana no i tampinte ŋa ne, wallahi ndo mi yaxare ŋa la. Yaxare ke a yaxi go hane a fati. Hillandi kundu ŋa, sikkandi kundu ŋa. Naxatandi i da kini yigoyi. I da kini yigoyi. An ɲimme ga na yaxare ke ŋari yigo ke maxa an pinne na ya. Kota yi ko nke mi nda yaxare ke ŋari. Kada ŋari. Fila nda ŋari. Amma nke ma dunge nan ce hada ŋani. Dungo hakka ŋa yi mende. O danginte i debe ŋa. Ala xirinde ɲa tin toxo ŋa. Nda xoy. Warni sumpungi nda naxa xo. A ga di ŋari noxu be ta a wuwa. Nta daŋa nti lanti maxa wu yimme he. A ti i ma wu hotane, i wi ti yimme ale hala ke ya. I ga moxon be. أتذكر, ŋa simmene, nda hate me a katta sino 17 ya. Nda maxa me ŋari ken palle. Amma deben cuda siya yimme ndi ti none ɲene. A su da ke a siya yimme, none ɲene, none ɲene. Idan, kunni na me toɲa, na me toɲa, Alla, masalan, montagne ko xa balaw ɲana. Hoda masalan na ɲimme ma yaxare kenŋa, ɲimme ma yaxare kenŋa, ri tugu so ɲen. Ti mon talibon ti, awa, hurjanga be ŋa torenŋa. Ta in kolla ke ti hurjanga be ɲane. A? Ti mon talibon da kenko. I ti ho ŋara tirindi, ay me soro ɲana ke konni de, awa, an ŋar nolle de, kam modinun konni da ke a konni, i ti hurjanga be ɲana yimmenŋa. Ke ŋana ti inda daga birambe, i na i soro liti, na ri tammara kenŋa, ken na kuru. Ken da xarne. Yo, n ga ti nti ho na yimme soro ɲa yo. An ken na ken konni mani. A ga na lebu ga na lenkan na, ka ke ti lebu yo. Mon talibo ɲandi garen ko. I kunna hurjan ŋara in kollandi kam moxo ga. Ma hurjan ni ho a ga taxunu sere ɲin kollandi. Awa i digamun pay ka ti, ti hurjan ŋa in kollanga bu. Amma har dallando hoda ken man kan koto, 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 koto ɲa. Lemine goy maxa ti mon talibon ti hurjan ŋa in kollanga, nti mon talibon da gare ɲa ko, sere be ga yaxa na yaxa. O man kan, o man kan, o man kan, ŋa ta ɲimme nta yaxini, nta yaxe ga na in ke ŋa yaxini. A ga na in ke ga munda na yaxi ŋa yaxini. Amma yaxe an tinke. A ti ke xoni ga saxa i ke be, an pa yaxini, a wona tu nanti tonŋu ɲani. Nan filan, a ga na yaxe ginŋa, parce que yaxun ni xano ɲayi. Yaxun peti tahaddi nan tona mexen panun koyoyi. An ga na ro yaxare yaxun nan ta munda nan tona mexen panun koyoyi, yaxu ken ta dumene. A ga na ga lingin dangan sasa ŋa munda na yaxi, ɲa yaxini har banen tadi. Amma xuso ɲani da ma yaxe a wano ŋa, ti mon talibon ti hurjonga be ŋa in kollandi. An ta ra sagodi. Jati kin kenga ta kina ɲame. Idan, ku hinu benu hakene ke corona du do to ko an bugo maxa honne. Sahe ko an bugo maxa. Haxa tuni wa sini sere ɲimmendi nan ta none ɲanda ka muman kara. Ti karsan anda, ti none be ga garo kasu da na karna. Haxa tuni ga ma ta intinge mun na tange ɲayi. Ina ta intinge mun ko zo a suran taba kanu kubane. Maka he. Haro hay keno yaxu, honu yaxon kantunni, honu yaxon misunni, honu yaxa banu ɲa, honu hinkinto ɲimmeni. Make he wa. Kuɲa bane wa, o sinku ku moxon nan bana wa. Intinge mun xa xaraba kanu kubane. Ho ina ti none ŋa ta xallen bugu ko hendi. Ho ina ti none ŋa ta xallen bugu a tanga laxen ŋa. Ho ina ti none ŋa ta xallen bugu naxanen di. Ho ina ti none ŋa xallen bugu tete ŋa. Bo a baka minne kita none ga nta i kita. O na do ken dingira ɲa. Parce que an da bugu nuxu su ku ŋa ti none ŋa ken kama ŋa. Siɲa gana ina ta intinge mun na tange ɲa. Honu na ta intinge mun na a gijimme ɲa. Sasa ina nuxu a koy no ina nti intinge mun ŋa na bugere ken ɲa nda koy nonen tay. A di dalilen xa de kun konne bane hede. Ku benu hakene ke xoron mungu do kuwa. Ku eti hiɲana moya. A illa don ta ku yaxe mundunu. I ga ma ta nda i terna tanga sen cankini daga na kane xeeri ɲani kenŋa. Ku be tangane sen cankini da halle bone ɲani kenŋa. Konne kusu koni dangani. Hadamara mun tanu, ho a da tanu ɲengentenni, ho a na tanu telengontenni. An ga ta ɲengente go ŋalla xeeri be ga maxa, men ta ta telengonte go maxa. A? Ho a di me a tanun ci xirina min da wutu me an pasunta ho yi kenŋa kampini kamundo ŋuɲan naxa. Ku a ga ma buguno soro ɲonkinun ta laxa hene a few, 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 few. Idan faren pay ga da hon koni ho kebe o du bana mbe ga na ŋari o ga na xoni. An da yaxa bana ŋari suguba ŋa an da xoni. Manda yelinŋe go ŋari suguba ŋa an da xoni. Walla hori tugan kanda xasana an da xoni. Gella ga du bana mbe ŋa na ŋarindi ho ŋa ho kebe a ga da xoni. Xa hayindi de, faren ma tappe kini nan tona ke ɲa siti kan noxondi. A ma bulle kini nan tona ke ɲa buru kan noxondi. A ma nas kini nan tona ke ɲa susa duya. Faren ti فليقل, a kama ɲimmen ti ti nene ŋa. A ma ti daga katta sira na milo kine. A ma ti daga katta sira na aw none laxoso. A ma ti daga doran na an ga tu kenŋa, ken to amun talu ma ti ku ŋa none laxoso no ke su i maxa. I ga ma ti da kampon xoso, i na ti da kambon xoso. Taxi. Faren ta kaman nanti, اللهم ya Allah. Allah kebe xeerin do bonen cuga gillay. لا يأتي, hohon tarni, بالحسنات, ti ho sirunŋa, Illa anta, ma ga nta nke ŋa Alla. Ho ho anta no ŋa ra garni ti ho suru ŋa ma ga nta nke ŋa Alla, n kamanda ho ŋari n ga da kebe xoni de, n xa ho ga ni xeeri sire ɲa su ka humanten kiɲi ŋa. Wala yadfa'u sayyi'at, ho ho nta ho burun xa ga ɲontono, illa anta, ma ga nta nke ŋa Alla. N da ho ŋari n ga da kebe xoni de, ho buren cu su ka humanten ɲonto bakki ɲimmen di. Wala hawla, dabare nta kome dangani an kuten toxen ŋa, wala quwwata, sembe nta kome dangani an baten ɲaŋen ŋa, illa bik, ma ga nta tanke ɲimme demanden ɲa. Dabare su anta kome da nanti wan kuten toxono ŋa, da sembe su anta kome dangani nanti wan batta ma ɲimme ga na kama ɲi da. Sasan kama, dabaren ti n da ŋa munda nan kuten toxono, ɲi da ŋa n kuten toxono moxon be. N kama semben ti n da ŋa n batta, n cemben di ŋa n batta moxon be. Nta hanna ke do an ko a ɲame, sadaxinden nta ŋa, moxo bunsa gabe nta ŋa, a wara ŋiɲindaren di nta ŋa, daga kini modi xore xar lemmu ŋa nta ŋa, daga misidi laxe ŋa sadaxindano, ke tulli ɲimpaxe kiniya, ke gato ɲimpaxe kina, tamare haxe kina, goro kulle haxe xobo, ke su nta ŋa, ke do an ŋa na, an na durusa ɲamma, an na koni, intaha, an ga da ho ŋara, an ga da xoni a koniya, nonin xibaren ke ɲagani. Tume en peti ke wa. O ga na to na ke xaranŋundi me sasa, har soro benu ga nti toxon canten tuno, xaso a su ntar na tuwa. Xa ayi, a walle kunna sino 10, 100 sine. Ku be nda o ŋari tan na daga kata modi nunga, ku ŋa bada ɲiga ke ta. Idan faren to ga na ho ŋari, o ga na xono n xawa ke a konna, ay gononte, wala hawla wala quwwata, dabare nta, sembe nta, illa bika, ma ga nta nke ŋa Alla bane a di. Dabare nta sere da, sembe nta sere da, dabare ndo sembe ncuna nke ɲa da. Kono da saru kunna, ma ho hana ke, ke ɲa mpolanta. On daga mona diguta. وله من حديث ابن مسعود مرفوعا: الطيرة شرك، الطيرة شرك، وما منا إلا ولكن الله يذهبه بالتوكل. الحمد لله. رواه أبو داود والترمذي وصححه وجعل آخره من قول ابن مسعود. وعن ابن مسعود، نعم، عبد الله بن مسعود مرفوعا، حديث ke wurginte kata faren ŋa عليه الصلاة والسلام. الطيرة, faren ti nonin buraxun ŋa, شرك, hilla kappe ɲa ni. الطيرة, faren ti nonin buraxun ŋa, شرك, hilla kappe ɲa ni. A ni hilla kappe ŋa kan moxo? Sere be ga na ti i ga ra nonin buraxun ɲa ti ke be sababu a ni n xa hoho gilli Alla, hilla kappe tugunde ɲa ni ke. Amma hube ga na ti i ga ra ke be ŋari, walli i ga ra ke be mugu, walli i ga ri xibar ti ke be, bonen gilli ke ɲa, xeerin gilli ken xa hilla kappe xoore ɲa ni ke ya. O ga da ko babun jonŋa de ŋa moxon be. وما منا, faren ti yembanen to kudi, إلا, idan mufassiruna nun ti إلا ke hala تقدير محذوف, a ga na liŋanda, an na ti إلا تطير, yembanen to kudi ma ga nta ken ga da nonin buraxun ɲa kota yi goy. Ma n ga da ho ŋari an ga da ke be koni. Ma n ga da ho ŋari an ga sunata ŋallen ŋa. Walla an na ti وما منا, yembanen to kudi, إلا متطير, ma ga nta ken ni nonin buraxu a na yi ti ho ɲugo ya. Har an ga ma nonin buraxu ɲa ta su yi, ho go na no an ga ɲi na an ga nonin buraxu ɲa na ti ken ŋa. Faren ti sere su go di an ta kisini ken ŋa. An ga ho ke ŋalla, an ta lunŋana an condo me ke da, an na ke ke ŋari mene. Xa faren ti, ولكن الله, n xa Alla, يذهبه, a wa an cuna ho ke, a wa ken dengene, ken ŋa nonin buraxu ke ya, بالتوكل, ti tuge ɲi. An ga tuge Alla kamma ta, Alla wa ken dengene bakkan condo me ŋa. A wa an kisina toran xa ga ya. Kudo hon maxa raga ti a tuwano nda koni moxo moxo, n xi ken da yaxa bane ŋari suxuba ŋa sikka ŋa toxi sondo me ŋa. Walla i ga na ke ŋari su sikka ŋarini sondo, walla i ga na ke ŋari a kundo. Faren ti seren ta kisini ke ŋa. Warni seytaane xa ga na ken canqini sondo mundiya. Amma mani xa na dengene, Alla na dengene ti tuge ŋa, an ga na tuge Alla kamma, wa dengene bakkan maxa. Lagaro an pajun ta xa maxa, nan kisa balawun xa ga ya. صحيح؟ رواه أبو داود، أبو داود والترمذي، وصححه، Tirmidhi da sahandi, وجعل آخره، Tirmidhi da la garenya, ولكن الله يذهب بالتوكل، من قول ابن مسعود، a da ken ɲa, من قول ابن مسعود، a da ken ɲa gelli Abdullah ibn Mas'ud digaame ɲa. على كل حال, o su ko manten na tu nonin buraxu, a warni hadamarenmen condomen ŋa, nxa mani xa na dengene bakkan condomen ŋa, an nan tuge Alla kamma, an na duwa ŋu ko xa ko, duwan pillandin payirni. ولأحمد من حديث ابن عمرو: من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك. قالوا: فما كفارة ذلك؟ قال: أن يقول: اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك. ولأحمد، awa Ahmadu danŋa ni Musnadun di, من حديث ابن عمرو, nke xalle. A kun xallen ti Ibn Umar wala Ibn Amr. Gelli Ibn Amr hadithan ŋa, sahih. من ردته الطيرة de, yemme be noni mburaxu ŋa na kaman cagandi, عن حاجته, baka a hajun maxa, فقد أشرك, faren ti haqiqa a kaman ŋa da hillandi kahu Alla. Sahih. Idan, sere be noni mburaxu ŋa na kaman cagandi baki hajun maxa, a kaman ŋa a da mani ɲa, a da hillandi kahu Alla ya. Idan, an ga yaxare yaxini ti none ŋa an cage, an ga kamunduni ti none ŋa an dan palle koy, an ga do bitigi goy ti none ŋa an dan palle koy, an ga daga na jamane goy ti non daga intalinga ŋa an dan palle koy no ŋa, hoho ndan minne, haju ɲagani noni mburaxu ŋa da an cagandi baka maxa, an da hillandin kahu Alla. Gella gana ɲa, an ga na ɲa sababu bane, an ti hincu gilla Alla yi, an da hilla kapi tugun na ɲa ɲa. An ga na ti hincu gilli ho ke ay, ken bire ŋa hilla kapi xore ɲa ni. Qalu, sahabanun ti faren danŋa ni, فما كفارة ذلك, mani xa ga ni ken burun xandana ŋa kafara. Gelli sere be ga na ken ŋari sasa, a da an cagandi bakan pajun maxa, an da ho ŋari, a burun xandanan ni kan nan xaxa ya. Misale da an da ho ŋari, an cikka ho ke di, walla an kanu ho ke ya, i ti ken burun xandanan ni kan nan xaxa ya. Qal, faren ti, أن تقولوا, axa kun nanti, axa ga na ho ŋari, axa ga kanu ke be ya, axa kun nanti, اللهم, ya Alla, لا خير, xairin nta, إلا خيرك, ma ga nta an ke ŋa Alla xairi. ولا طير, nonen nta, إلا طيرك, ma ga nta an ga na ke be ɲa none ya. Nonen ni kan nan xaxa Alla n kutay. Ke bane. Sahih. ولا إله, bat kamanen nta tonŋu, غيرك, an tana ŋa. Idan, ti xa ke duwa ŋa tana an ga n xawa na ɲa. A ga na linŋa nda na ti mani, اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك. Kama xairin nta ma ga nta an xairi, nonen nta ma ga nta an ke ŋa na ke be ɲa none ya, bat kamanen nta tonŋu ma ga nta an ke. وله من حديث الفضل بن العباس: إنما الطيرة ما أفضاك أو ردك. أمضاك. أمضاك أو ردك. وله, awa danŋa ni, من حديث الفضل de. نعم. Gelli Fadli hadithan ŋa, mana Ahmadu ga di. Gelli Fadli hadithan ŋa, Ibn Abbas remme gande, ma ke a hedi. نعم. إنما الطيرة, annama noni mburaxun ŋa, ma ken ni ho ɲa, أمضاك, ho ke be ga da an dangindi an na hi go ɲa, أو ردك, walla ga da an cagandi baka hi ke maxa. Ho ra tini do ho ŋari suna, go i ga ma noni mburaxu ɲa, i ma ɲa kundu, i ma ɲa kundu. A ni kan nan xaxa, faren ti an da ho ŋari. Amma mundana hoy go ɲa, n xa ga da ken ŋari ta, an kusanta ga da hi ke dabari ti bari manda an da ken ŋari. Misale da an ke maxa ŋa na joŋe yaxare ɲaŋalli suxuba ŋa xeeri ɲaana yi. Amma i daga na saxa i me do, an ti n ga hurte yaxare ɲaŋalli, siginda n daga saxandi lenkin na ho kitta. Warni n hurte yaxare ɲaŋalla. Idan sasa ke ɲa maxa nonen ŋa. Walla an ke maxa yaxare ŋalle ɲaana ho bure ŋa suxuba hana ŋa. An ɲi daga na saxa ɲa da an da yaxare ŋari, an ti sasa n ga na daga lenki, a ɲaani maxa balawu ŋa. Sugo kun kira kanu de, an kira kande, a man cagandi sasa, faren ti kani noni mburaxu. Nxa hibe a man ŋara golle ɲaŋi, a man cagandi, ken peti noni mburaxu. Ken na an da ho ŋari, an ga da kebe xoni. An da ho ŋari kebe ga da an tunandi, amma hilla kappe dabari ke di. Warna an condome ken ta ɲimme maxa. ما أمضاك, ho kebe ga da an dangindi nan ŋara golle ɲaŋen ŋa, walla nan ŋara digame konnen ŋa, أو ردك, walla ga da an cagandi baka golle maxa, walla ga da an cagandi baka digame go maxa. Sahih, ke a ni noni mburaxu. Amma, a na ɲa a man cagandi, a man ŋara ho xa ga yi, ken peti noni mburaxu yi, ken ni ho a ga ri ni hadamarenmen condomen ŋa, a sobe wonda ga. Naam. فيه مسائل. فيه مسائل, masala dantanto a ke babu di. الأولى، التنبيه على قوله: ألا إنما طائرهم عند الله، مع قوله: طائركم معكم. الأولى, masala hana, التنبيه, rawullinden ŋa, على قوله, tunkan digamen kamma, ألا, namu tongone ke, إنما طائرهم, annama i nonen ŋa, عند الله, ken gilli Alla ne. مع قوله, kayini Alla digan xannen ŋa suratu Yasin di, ho hana ken Araf, a ga ti طائركم, a ga nonen ŋa, معكم, ken na kahina ga yi. Idan horatini ta'arudu ŋa kudo me naxane, mana nin tame wuttu. O na ti ho hanan ni kannan xa xayi, Alla da koni da, nanti ho ga da xa kita, ken giri Alla, Alla ra kute ɲani. Hillandin ni kannan xa xayi, Alla da ra kutu den xa sababu ngiri koyi, a ku ɲanda Alla kute ɲa sababun na xayi. On daga. الثانية، نفي العدوى. الثانية، masala hillande, نفي العدوى, non, watti ille ŋa ken xatande, kan ŋa ti ille, mana jahilaxu ŋa ga ɲi sondomu ŋa nanti watte ɲille ne ti du Alla nta illana, farenti watte ranta ille ne ti du i na toxo Alla ga ma illa. الثالثة. Warni ke suna tuge ɲa bakano ŋa. An payda gana tuge hotana kammana Alla toxono ŋa. الثالثة، نعم. نفي الطيرة. الثالثة, sikkandi ŋa, نفي الطيرة, noni muraxu ŋa, ken xatande ŋa. Na koy xeeri nta di, bone xa xa nta di, hinun cu gilli Alla yi. Amma manan peti nan tanta soron maxa da, wa soron maxa. الرابعة، نفي الهامة. الرابعة, naxatande, نفي الهامة, gigi pen xa, ken xibaren xatande. Na koy gigi pen xa nta, xeeri nta maxa ga konni, bone nta maxa ga konni, yelinŋa ni xo yelinŋu kuttun moxo. A ga na ri tuga a ga xasana, yelinŋu kuttun ŋa xasana, a ga xasana ɲeme. Xeeri nta maxa ga konni, bone nta maxa ga konni. الخامسة، نفي الصفر. الخامسة, karagandi, نفي الصفر. Xasannen xoxone, xa ga xibaren xatande. Nanti a balo ŋa na, an ga na duguta golle be a da, an ta ɲaana jamu, an ga na yaxa di jamu he, an ga na kompe taga di jamu he, an ga na ho joŋa di jamu he, na ken xata bakano ŋa. Xeerin do bonen ta gilli safar ŋa, ken ŋa ni xasanne xoxone, o ga bugu xaso be di. Xeerin do bonen ci gilli Alla yi. السادسة، نعم. أن الفأل ليس من ذلك، بل مستحب. السادسة, tumundi ŋa, أن الفأل, nanti digan cire ŋa, ليس, a ma ɲa, من ذلك, gelli ken noni mburaxu yi. بل, ay, مستحب, ke be ga ni digan cire ŋa, na tafawulu ɲa te ken xanunten ɲa ni. An ga da digan cire mugan taronda, an ga golli sire be yi, an nan jide hata dunga sayya, ti digan cire ke sabu ŋa, ken ni mustahabu ɲa, o xanunte ɲa ni ke ŋa. Warni, a koni nanti fare alayhi salatu wassalam, a ɲi ken ɲa linŋa dangani. كان يعجبه الفأل. السابعة، تفسير الفأل. السابعة, ɲorondi ŋa تفسير الفأل, فأل ke ga ken tafsir, a tafsirin ni kanna الكلمة الطيبة digan cire. An ga hi go ɲaana, an da digan cire go mugan taronda, an na courage ŋutu ken. الثامنة، أن الواقع في القلب من ذلك مع كراهته لا يضر، نعم. بل يذهبه الله بالتوكل. Naam, o sarunda nanti, a ti digame baane, a ɲaana digame ŋa, a ɲaana golle ŋa, ke be ga ŋalli, walla ke be ga mukki xaxa. A ra ɲaana, an ga gollen noxondi, an da digame go mugu. A ra ɲaana ŋa noxondi, an da hoy go ŋari, ho sire ɲaani. A ra wa ɲaana xaxa di, hoy me a ni mugu, ho a na an ga na mugu, ken cu kawmante ŋarna noxondi, ken cu a xilli nanti digan cire, ke be ga courage n kinna ŋa an gollen noxondi. الثامنة, segundi, أن الواقع, nanti ho ɲaŋinte ŋa, في القلوب, sondomun di, من ذلك, gelli ke ŋa, مع كراهته, kayina xone ŋa, لا يضر, a nta torene. Ay gonunti, ho ɲaŋinte an ti ni kan moxo, mana ho xenunte. Ho ke be ga ɲaana sondomun di. An ga ke be ŋalla. A do ke be sondomen ga mirini. A do sondomen ga tappa gan xonni. Sahe, لا يضر, ken nta torene. أن الواقع, nanti ho ɲaŋinte ŋa, mana ke be ga ɲaana, في القلوب, sondomun di, من ذلك, gelli ken noni mburaxu ya, مع كراهته, kahini a xone ŋa, لا يضر, ken nta torene. An da hoy go ŋari, man da hoy go mugu, mi da hoy go kanda, an condomen da xoni. Noni mburin xibare ɲaani, ken nta torene. Madama a ga man an denge gol, a ga man an ŋara golle ke ɲaŋe ŋa walla a ga man cagandi. Amma a ga na ŋara ɲaŋe ŋa walla a ga nan cagandi, a ɲa noni mbura ŋa, xa man ŋara golle ke a man cagandi. Sondomen baane mirete kundun ŋa, a nta torene. A ti بل, ay, يذهبه الله, Alla wa ken dengene, بالتوكل, ti tugaye ŋa. A na tuga Alla kamma ta wa ken dengene bakan condomen ŋa, a na saage nan kisa toran xaxa ya. Naam. التاسعة، نعم. ذكر ما يقوله من وجده. التاسعة, kabundi, ذكر ما, hon konne ŋa, يقول من, yemme ŋa ken konni, وجده, a ga da noni mburaxun kita. An da liŋa na ti ذكر ما, hon konne ŋa, يقول, a ga konni, من, yemme ŋa, وجده, yemme ke be ga da noni mburaxun kita. Sasa noni mburaxun ŋa na ran condomen ŋa, a ɲa almami, a ɲa xaranŋundaana, a ɲa sere kundun ŋa. An ga tini, اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت، ولا يدفع السيئات إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك. Alla ga nta soninkan xannen di. N kama ho ho nta rini ti ho sirun ŋa ma ga nta an ke. Ho ho nta ho buru ɲontono ma ga nta an ke. Dabare nta kome da, sembe nta kome da ŋa ni ma ga nta an ke. A soninkan xannen pay. Walla ken ŋa na ta, اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك. N kama xeeri nta ma ga nta an xeeri, nonin buraxu nta ma ga nta an nenin buraxu, bas kamanen nta no tonŋu ma ga nta an ke. A ho deppen ba Alla ga nta arabun xanna koni soninken di. العاشرة. نعم. التصريح بأن الطيرة شرك. العاشرة. Tammunden ŋa, التصريح, banganden ŋa, بأن الطيرة, nanti nonin buraxun ŋa, شرك, hilla kappe ɲa ni. A ɲaana ho xoren ŋa, xo a ga ɲaana ho tugunnen ŋa, sondontaxunde be ga kaman condomen ŋa. نعم. الحادية عشرة. تفسير الطيرة المذمومة. الحادية عشرة, tammundo banande, تفسير الطيرة, nonin buraxun ŋa ken tafsirin ŋa, المذمومة, ke be bexunten ŋa ni. Ho bexunten ni kannan xaxe, ما أمضاك أو ردك. Ho warni nonin buraxun ni hillo ay. An da nonin buraxun kitan condomen di. A man caga, a man ŋara golle ɲaŋey, a man caga ni baka golle ɲaŋe, maxa an tugi Alla kamma, ho nta ŋa kedi. Ke ni nonin buraxun ɲuga, amma ke bexunte. Ho bexunten ni kanna ŋa الطيرة المذمومة. An da nonin buraxun ɲa ti ho yugo, a da ŋara golle ke ɲaŋen ŋa, walla ke ŋa a da n cagandi baka golle ke ɲaŋen ma, watini ke a da ŋa ni الطيرة المذمومة. Nonin buraxu ke be bexunten ŋa ni. A ya n da ŋara ke hi ɲaŋen ŋa, walla a ya n da n sigi an ga ra ke hi baya, an ga maxa dabari. I na ti ke da ŋa ni nonin buraxu ke be bexunten ŋa ni. Arno kisi, nonin buraxun pason cusu ko humanten ŋa. Gella n da ro sondomen ŋa, yella Alla ga na dinŋo sondomen ŋa, ti tugayen ŋa. وصلى الله تعالى وسلم. Idan, hubenu ga daga na modin no, iwa tununa.